Si, nos biahe a cuminsa eigenlijk ayera, unda dos team a bay. Nos tin ocho team cu ta bayendo en total pa Santa Marta na Colombia. Ki competencia ki ta? E competencia ta un competencia internacional. E ta algo cu nos ta bezig ta prepara 8 luna caba p'e. Anto e ta eigenlijk, e motivo ta pa desaroya mucha, pa hunga afo tambe, pa wak un otro football style, pa no por compara, anto midi nan forsa. Y ki categoria cu ta biahando nan ta y cuanto dia nan e competencia dura? Tin diferente categoria, for di U12, U4, U9. Anto, echt un torneo eigenlijk pa tur edad casi, pero nos ta bayendo cu ocho team aki pa competi. Cuanto dia e campeonato ta tuma lugar? Nos ta bay, Ki pais estamos tambe contra? Nos ta bay, tin Colombia tambe, tin team profesional di Colombia, tin Aruba, Venezuela, tin varios pais di Sudamerica, pero mi kier nos so ta unico di Aruba cu ta bayendo, anto vooral di Caribe tambe, nos ta esun cu ta bay representa e Caribe. Bo ta papia di focus cu mucha nan riba nan competencia mas afo. Pakico esaki ta eigenlijk? Bo ke manda mucha nan mas profesional? Si, hopi di mucha nan cu ta un di miyon na Aruba caba. Pero si bo midi bo forsa, bo mester bay contra guys nan cu tambe ta un di miyon na nan pais. Anto nan bo sa con leu bo ta. Ki dia bo ta bolbe back? Anto, cuanto dia competencia ta? Si, nos ta 4 di october, nos ta yega back dia 4 di october, y nos ta spera pa nos bin cu copa back, pero e cos mas importante pa nos desaroya pa sigui pusha pa dilanti.